Ball ymlaen at Stevens. Chwarae fwy am ynyddgar gan Cymru fan hyn nawr. A wedyn pan ni'n cyrraedd fan hyn, dyma le mae angen y patrymau a i cyflymu y tempo yn y cwrt cosbi cyfle. Colwyl at Jones, ac yna yn casglu'r biwsion, Luke Harris am ei gol gynta i tîm Cymru D21. Y symudiad yn slic gan Cymru yn y diwedd, yn amyneddgar yn y cefn, ond pan dath y cyfle, mi ddath i Luke Harris. Ni wedi gweld y patrwm hyn o cyrraedd yr llinell a croesi nôl a tro yma. Ni'n gweld yr ergyd ar y gol a wedyn nôl i Luke Harris sydd yn gorffen yn dda iawn fyna a un gol ymlaen nawr i Gymru. Stepanovicius a Bwzas sydd dros y bil. Stepanovicius sydd yn mynd â'i dani ac arbediad campus gan Eddie Beach i achub y dydd. A'i funud i Cymru cael gol fach arall i setlo'r nerfau hyd yn oed yn fwy. Harris gath y cynta. Harris yn mynd am un arall. Yn gwyro. Heibio i'r postyn. Harris bron am Mestyn Mantes. O'n i'n meddwl yna mewn am eiliad fel oedd y golgeidfa wedi edrych gyda'r gwiriad fel ti'n gweud. Ond eto, hyder gyda Harris nawr wedi cael y gol ac yn medru cael ergyd arall ar y gol fyna. Lithuania yn ei chymryd ni'n gyflym. Mae Kuchis fewn nawr gol. Mae fe'n rhwydo. Ond yn gallu clywed y chwiban yn mynd achos mi oedd e'n cam sefyll. Eto ni'n gweld y pas letros na creu'r y lle, oedd hwnna'n agos. Mae'n benderfyniad sy'n mynd o blaid Cymru. Cael Colwyl fan hyn yn ymosod. Colwyl ar croeso fewn i cwrt bach, mae Finn Stevens yno! Ac yn syth wedi'r hanner, mae Cymru yn ymestyn i Mantes trwy Finn Stevens. Yr ôl gefnwr i fyny ar y posti bella i dderbyn y croesiad. Ac am ddechrau'r ail hanner yma i Gymru. Maen nhw dwy ddim ar y blaen. Cool. Ffigio. Mlaen trwy canol mae'n mynd, mae King yn gwynebu gol. Mae Thomas y flaen, mae Thomas yn troi yn y cwrt. Thomas yn ergyd! Cyfle fyna gan Thomas. Dwi ddim yn meddwl oedd e'n cam sefyll. Cottrell ymlaen at Beck. King at Cottrell. Cottrell yn mynd amdani. Cottrell! Yr eilydd yn ymestyn Mantes Cymru. Am ddylanwad mae fi wedi cael yn hwyr yn y gêm yma. Sgorio gol wych. Wel am gol yw hwn. Pigo'r bel lan, tipyn allan, a wedyn y bel allan o'i drad a chrymanu i fewn i'r postyn pella i ffwrdd o golgeidwad arbennig fyna gan Cottrell. A syth wedi wrth iddo fe dod mlaen. 4 munud sy'n cael ei chwnegu am ddiwedd y gêm. Stepanovicius. Ydy Lithuania'n gallu cael rhywbeth allan y gêm a chwalu llechen lan Cymru. Stepanovicius yn gwneud hawdd i Stepanovicius yn camu fewn i'r cwrt ac yn curo Beach. Oedd y llechen lan na i Gymru a i ildio mor hwyr yn drenu. Nath y pêl cael ei ware lletraws ar draws y ca. Yn anffodus nath Finn Stevens ddim i ddarllen a wedyn y gwaglen cael ei creu a yn cael ei orffen yn y cwrt. Josh! The edge of the box! Davidaitis sy'n rhoi i fewn. A credwch chi be, mae Kershys wedi cael un arall. Mae Lithuania wedi cael 2 gol yn y munudau ychwanegol. Mae gorffen yn arbennig, ond am ddiffyn llac fyna ar y postyn gyntaf.